رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Hijira 1436, sinen xasu lagare 11ndi Dhul Hijja, bana lenki tarata ŋuro o wa segundi. Miladiya 2015, sinen xasu kabu lenkaxa 21 ya. منظومة التفسير للعلامة عبد العزيز الزمزمي, lenki wa darsu ɲerundin timmanten ni. Xumbane yawmu tarwiya, hijano maxa banan cegun koni, xumbane illa kara, hijanan po gabada, gelli wuro kedi illa karanŋe wa dagana, Alla gano supa manten fijunu laga, ando hijunga bondi ta gabe, Alla gana jannatul firdaus ɲa o supa manten da, har hibe gama hijun kayimne kita. Abdulaziz Al-Zamzami rahimahullah a ti muqaddima. A ti, فذاك ما على محمد نزل، ومنه الإعجاز بسورة حصل، والسورة الطائفة المترجمة ثلاث آي لأقلها سمة، والآية الطائفة المفصولة من كلمات منه والمفضولة منه على القول به كتبت، والفاضل اللذ فيه منه أتت، بغير لفظ العربي تحرم قراءة وأن به يترجم، كذاك بالمعنى وأن يفسر بالرأي لا تأويله فحررا. الشيخ العلامة عبد العزيز الزمزمي رحمه الله a ti Qur'ana ta'rifun di mana na Qur'ana tuyinda gani kebe. A ti, فذاك, o dan ken kitabe hay kene kaga yan kanan ton golli to, o nta arjanna kita mo gana golli ta, ken ɲeni honga, ما, a yani honga, على محمد, Muhammad kam عليه الصلاة والسلام, نزل, a ga yanqa. ومنه, gella kenga, الإعجاز, taga honun kontondenga kitena kendi, بسورة, ti sura baneya, حصل, ken konte a kite. O ti digamen kono moxo, والإعجاز حصل بسورة منه. Ken pallari, kebe gani soranga a ta'rifari ken kono dangani. Yani, al-i'jaz, a ga ɲana, i ga tin kebe da al-i'jaz bi dhatihi, a ti ken ga ɲana timaniya sora bane. Ama al-i'jaz, i ga tin mu'jizun bi indimamihi ila ghayrihi, ken ni Qur'ana su ko manten. Ken palle, a ri soran kono dangani. A ti والسورة, soranga الطائفة, ken ni kutenye walla hokka manten ni, المترجمة, kebe toxon xerexerenten ŋa ni, ti toxo xerexerente, i ga tina dangani mani sora. O ti المسماة باسم خاص لها، يعني المعنونة. ثلاث آي, soran poloxen ŋa ayo sikki, لأقلها, a woloxen da سمة, ken ni tagumankey. Ken pallari ayan kono da ti والآية, ayan ŋa الطائفة، قطعة، الجملة, ken ni ho kutinte ho ko mancani, المفصولة, kebe hatanpancinten ŋa ni, ti mani a ti hatanpanceya, من كلمات, gelli kalmanu ya, منه, gelli Qur'ana, yani ayan kalmani ho ko mantani, gelli Qur'ana kalmanu ɲugoti, ayan lawaɲana مدهامتان, kalma bane, kalmanu hilleti. Sahim, wa hakaza a ra ɲana kalmanu hilli, a ra ɲana hube ga ken kan mundi dagana. Idan, al-Allama Abdul Aziz Zamzami, a da Qur'ana kono da nantani ho, hube an ka faren kamma. Nan tage na ko dangani, nanti konte ŋa ɲana ti taga honun dangani sora bane, Qur'ana sora bane me ranter ni tay. Ken palla ti soran ni kan nan xaxay, ho xerexerente yani, ho kutinte yani, ho kawmante yani, Qur'ana di ga kebe toxon xilli nanti sora, a woloxen ni ayo sikki. Wa hakaza kena Qur'ana bana da anta a tanande. O kitabun ko dotini babu, faslu, walla kitab ken xawara. Ken pallari ayan kono dangani, a ti ayan xaxani ho kutinte, amana ho kawmante yani, kebe hatanpancinten ŋa ni baki tanan maxa, gelli kalmanu ya, yana kawmanten ŋa gelli kalmanu ti a ɲana kalma banen ŋa, gelli Qur'ane xoni. Idan ken koto siginda kiya kamma. Yere lenki darsunni kannan xaxayi, i ga tini kebe dangani at-tafadul. Fasangontaxun ŋa Qur'ana yimme, a soranun do me naxane, walla ayanun do me naxane. A ga na linŋa an na ti at-tafadul, an da linŋa an na ti mani at-tafdil. La shak, kitabu li i ga tini ku beno dangani fadailul Qur'an. Qur'an a fasangontaxunu. Kitabu li i ga tini ku be dangani fadailu as-suwar. Soranun fasangontaxunun ŋa. I na ti ke sora fasangontaxun ni ke yi, ke ni ke yi. Kitabu li i ga tini ku be nda fadailul ayat. Ayanun ŋa i fasangontaxu. Wa hakada, kitabu li xadi ni su koma me fadailu al-Qur'an was-suwari wal-ayat ku su koma ntelli. Nanti ke sora, an basu ke a fasangontaxu, walla ke aya a fasangontaxu, yani kitabu li kun kamma. Sahih. Walakin Al-Allama Abdul Aziz Zamzami, o na digamen xara ga kebe konno dangani. A ti, yani, sado garni, al-fadil ado al-mafdul, Arabun xannen lugandi. Al-fadilu, masalan, soro hilli. Yani, misali nda ga na ɲi nke do Darame sasa, Darame ɲa n pasinke, nke toxon ni al-mafdul. Darame be ga n pasinke, a kan toxon ni al-fadil. Sahih. Al-fadil, urginta nga kebe dangani ken ni Darame. Nke be ga Darame ŋure ranga martaba ndi, nke toxon ni al-mafdul. Sahih. Yaxare ŋa ni al-fadila, mana al-fadilatu, bane ni maniya al-mafdula. Yani al-mafdulatu. Idan, ke ya gilli ho hana ŋa, an ga xawa na hami. Fadil, ado mani mafdul. Fadil, ken ɲa daraja urginten dunke ŋa. Mafdul, a ken ɲa loxa daraja. Har fasangontaxu ga maxa, walakin an ta kiɲe ke bane ya. Al-Zamzami rahimahullah a ti, wal mafdula, ay wal mafdulatu. Sahih. Wal mafdulatu, fasangontaxun ga ɲa kebe kamma. Minhu, gelli Qur'ana yi, alal qawli, digamen kamma, bihi, ti fasangontaxu ke kiten ŋa, ti fasangontaxu ke degen ŋa. Mafdula, a ni kannan xaxayi, mana kebe hotana ga hasay. Yani Qur'ana nta tini honŋuɲeranke la, honŋuɲeranke nta. Walakin hotana no ŋa ken na an pasay. Wal mafdula. Yani o ra tini haso ho walla ken tana, walakin a soninkan xanne ŋa ɲaxamini yugonun maxa. Xa ho deppen ni ke yi, hasangontaxun ŋa ɲa kebe kamma, minhu ay min al-Qur'an, gelli Qur'ana yi, ala al-qawli, digamen kamma, bihi, ti ken ŋa ay, bi wujudi al-fadli, ti fasangontaxu ke kiten ŋa nanti yala wano ŋa hanawa. Wa jawazu tafdil, ado fasangontaxu ke degen ŋa Qur'ana di, soro benu ga daga ti ken ŋa. Idan, Al-Allama Zamzami ha konnan na nanti soxe ŋa ke kite di. Yala Qur'ana ay men pasunoy wa soxe ŋa di. Idan, a ti soro benu ga daga nanti, an pasu, hasangontaxu ŋa Qur'ana me durondo me naxane, hasango ŋa ɲa ku benu kamma, ken misale go hay, ka tabbat, koy tabbat yada Abi Lahabin. Tabbat yada Abi Lahab, koy ke, i wa tini ken da mani, al-mafdula, ke sora be hakene key, yani hotana no, kebe ga ŋurginta kamma ga n pasay. A ti wal fadilu, ho hasangunten ŋa, yani kebe urginta ŋa dangani. Allaz, ho kebe ya, allaz, yani bi hazfil ya, na ya ke kutuba kanon ŋa, Arabun xannen luxa ɲa na. An ga tini allazi, a gemme xa ga dan nan ti mani allazi. Sahih, ko Ibn Maliki ga ra ko moxon be, wa'ba allazi minhu ubi. Sahih, wa'ba allazi minhu ubi. Laz. Sahih, an ga tini laz, Arabun xannen da, an ga tini allazi, Arabun xanca hante ɲa ni kusu ko manten. Wal fadil, ho hasangunten ŋa, allazi, ken ni ho ɲa yi, fihi, Allah subhanahu wa ta'ala yimme haqqen di, a yimme maxankuton di, a yimme toxonun di, a yimme jatin di, minhu, gelli Qur'ana ya, a ta kelli. Ho hasangunten ni kan nan xaxay, i be gari Allah subhanahu wa ta'ala yimme jatin. Idan tasa jagandi hanan ni kan nan ŋa. Ken na yala Qur'ana an pasoŋonta me hanawa. Hillandin ni kannan xaxaye, Al-Allama Az-Zamzami a haygada ke misale berti. La saka xarle manga, jawno katta misale ke. Walakin o ɲigan xawana to anu ku soxen pana koni. Yala Qur'ana an pasume manta asume. Walakin no wa ken ɲa xarnu mana wa dugundini, o nti hadan ke misale kamma. Yere, Qur'ana pasoŋontaxun ŋa, a yugo pasoŋontaxun ŋa, a yugo kamma. A na tanna jaganden patan panca da a taxandin sikkoya. Ho hana yala an pasume wa. Hillandi kan moxo xa ga ni a ga n pasunta me ya. A haso me ti kan moxo xa ga ni. Sikkandi yala dalile wano ŋa nanti Qur'ana n pasunta me wa. Ya nan ken fa ulumul Qur'an me. Ko an jagande. Nanti Qur'ana an pasoŋonta me ya, to anu ɲugonu ma duŋe. Al-Hasan al-Basri, a do Allamat al-Baqillani, a da tana wa hakada, wa digamen dammi koyni katta Maliku ya, Imam Darul Hijra, nan ta gana ken ɲa kamma, nanti Qur'ana ho ho nta a su hoya, a su ni Allah subhanahu wa ta'ala digamen ɲa, a su ni daraja bane ɲi, an ga na ti ho n pasu hoya, ken paxata an ga ho daraja ɲa wurugini ho kamma, Alla ga ru soron na maxa daga naxa sello Qur'ana ayanu gonu walla soranu gonu di. I kun daga i ti Qur'ana su an bana. Soran ta su sora i aya ɲaxan ta sunta aya. Ken digan pana. Taniyan, digan pillandi kun ti na'am. Qur'ana su ni Alla digan xanne ɲi. A su ko mante harfi bane ni baraji 10. Walakin Qur'ana an pasoŋonta me ya. Dalilin na kan nan xaxay fare alayhi salatu wassalam, a ga ti soranun po xore Qur'anu di ken ni alhamdulillahi rabbil alamin. Suratul Fatiha. Ayanun po xoren xaxa faren ti mani, a ti ayanun po xore Ayatul Kursi. Warna a da Ubay bin Ka'b, Abal Munzir, a da tirindi, nanti ayanun po xoren ni kan nan xaxay. Sahih. Idan qissan tintenni, faren da Ubay tuwar nanti mani Ayatul Kursi. Sahih. Wa hakada Ubay da ken ɲa ko, ke faren ga ra tirindi alayhi salatu wassalam. Idan taso da ti soranun ŋa in xorame. O da tuga gadi ayanun ŋa i xa man xorame gadi. Sahih. Idan, ko sahanten ni kebe, ku do maxa digamen gilo nderen ŋa, Qur'an mani na non ŋa, a sangonta ŋa Qur'ana me durondo me naxa. Walakin barajen bange su ni baraji bane ɲa. Mani na su di harfe bane baraji 10 wani. Walakin ke fasangonta o be hakene key, anta naxa sero no banen pakkendi. Anta naxa sero no mani di banen pakkendi. Walakin ken ho sabatinte ɲa baka faren maxa alayhi salatu wassalam. Nanti mani, nanti soranun na i wa me kane, hakada ayanun na me kane. Nxa su ko manten ni Alla digan xanne ɲi. Kebe ga ɲa o fasangunte ŋa do kebe ga ɲa, fasangun ta ŋa ɲa kebe kamma, e su ni baraji bane ɲi. Sahih. Idan, keni ho hanan. Hillandin ni kan nan xaxay. I fasangontaxu me ti kan moxo. Hanan gumun ti, i fasangontaxu ti me ti baraje ɲa. Yani, i barajun ŋa xaranŋen di, faren ti alayhi salatu wassalam, sere be ga na qul huwa Allahu ahad, ma ke a heti, a xaranŋen xibaren di, fare alayhi salatu wassalam ga da fasangontaxu be kon, an ga na xara ta sikko wa, awa an ga da Qur'ana, an ga na Qur'ana taxandi sikkan xara. Sahih, ko riwaya nun gari moxon be. An ga na xara ta sikko, awa men an ga da Qur'ana taxandi sikkan xara. Qul huwallahu ahad. Idan, awa ga gadi, ayanu ɲugonu faren ga da fasangontaxun koni i xaranŋen. Ayatul Kursi an ga na xara tanganda nan ta gillanga, ma ille ŋa n kara shaytanu. Shaytanin tan kiɲanga. Bakara la garun ka ke ɲa moxo di. A do fasangontaxu be gari Suratul Kahfi jongaden xa gadi. Yani a do ken xawara xawara daga na. Ayanu gonanu faren te fasangontaxun kama baraji be gidi. A do fasangontaxu be gidi. Idan hanangumun daga i ti wa fasangontaxunu me i ti ke ɲa moxo di. Faren ga da fasangontaxu be ko ke aya di, ke sora di, ken do a ga ma ken me ko na aya de sora be di fasangontaxu ŋa ɲaana ke moxo di. Hillandi gumun ti la, an ta sagene katta ken. A sagene katta kan nan xa ken niya mawdu'u sura, wala mawdu'u al-aya. Sora nga sene dingira be kamma, walla aya nga sene dingira be kamma, sagene katta ken ɲa. Sahih? Idan ke Allamatu Zamzami, a hay ga da ken ɲa jitande. A ga ti والمفضولة، أي والمفضولة منه على القول به. Fasoŋontaxu ŋa ɲa kebe kamma, gelli Qur'ane, soro benu ga daga ti ken digame ya nanti yabo fasoŋontaxu ŋa Qur'ana do me naxane, كتبت، ko تبت يدا أبي لهب. والفاضل، ho hasanŋunte ŋa الذي، ho kebe ya, فيه، Allah subhanahu wa ta'ala yimme xibaren di a haqqen di, منه gelli Qur'ane, أتت ken ga yi. Idan, yere mufassirun, kebe gani ulumul Qur'an ngumu ŋa i na misali ni kannan kaxe. قل هو الله أحد, a sene mani kamma, ذات الله، Allah subhanahu wa ta'ala jati, وأسمائه, a da toxonu, وصفاته, a da maxankutu. A sene ke a kamma. Aya be ga sene Allah subhanahu wa ta'ala yimme haqqen di. Ko Ayatul Kursi. Sahih, a ga sene Allah toxon da maxankutun kamma, وهكذا a da jatin kamma, a da haqqun kamma. Idan ke sura, Suratul Ikhlas, a wa sene Allah haqqun kamma. Ayatul Kursi a sene Allah haqqun kamma, ma ke a heti. I ti ke do ayanu benu ga ri ga sene kitun kamma, yala i ni bane wa. Warni ga sene dingira be kamma, i ti bane ke aya sene kitun ya kamma. Saljin kiten ni ke, sallen kiten ni ke, yaxun bakken kiten ni ke, a do aya be ga sene, walla sura be ga sene, Allah yimme haqqun kamma. A toxonun da maxankutun da rugintaxun da tawhidin naxu, i ti kun peti bane. Sahih. Idan, ayanu benu ga sene tawhidin kamma, a do hu benu ga sene kitun kamma, i ti heti bane. Ayanu benu ga sene Allah subhanahu wa ta'ala haqqen di na tawhidin tabatindi. A do aya walla sura be ga sene kafiri qissan di go Abu Lahabi, i ti yala kunnan bana wa. تبت يدا أبي لهب. I ti nta bana na sabu ɲa misalin den pay kene, قل هو الله, ken kene Allah haqqen ɲa di. تبت يدا أبي لهب, a sene ko kamma, kafiri kebe toxon ŋa ni Abu Lahab. Idan, i ti ko, sehe dingira nun ga nta bana moxon be, ke aya ga sene dingira be kamma, a do ke aya be ga sene ya, ga sene dingira be kamma, i ga heti bane ya, fasoŋontaxun da ke ɲa moxo. Sahih. وهكذا kebe hakene ke, العبد الفقير, nta mile ne katta ke. I wa tini ذات اللفظ ولا موضوع السورة. Digame ke me jatin ga sene noxu be kamma. A ɲa sura walla aya. Kebe ga sene Allah haqqun da, a do kebe ga sene a tanan bakkundi kun peti bane fasoŋontaxun. Walakin yala an ga duran baraja kitta ken da an ga nta me kitta ke bane di la. Ma fare alayhi salatu wassalam, a ga da dingiranu benu xeregere nanti ke baraje wa kidi. A ga ma dingira be xeregere nanta wadi, yani ken ta kendi. Nxa baraji kutta mi be ga koni a su an bana, Qur'ana su ko mante ɲa an bana. Do ke sabun da ŋa na yigonu nda hami, nanti soro hilla Qur'anu din tanna ma kun xara sallen noxondi. Xeregere farlan talle. تبت يدا أبي لهب, a do عبس وتولى. Tanna ma ku xara farlan talle noxondi, a yigonu nti farla do nafila su ko mante. وهذا غير صحيح. Ke ti digan cahante ya. Qur'ana mumanca an ga su xarana farlan talle nda do nafilan talle ndi. A su ko mante. An ga ne gunnen da an ga xarana aya nta sere sankinin, sora nta sere sankinin. Ti تبت يدا tangana xara gunnen di tanga sankini. Ha, غير صحيح. Ke ti wo sahante ya. Sahih. Idan kebe hakene ke ya kenta ko ni nanti mani naxase ŋa kebe i ga da hotana fasoŋontaxay. La. Kenta ko ni xa gadi nanti kebe, i ga da naxase ɲa haqqen di nanti, yani i ga da fasoŋonte nanti naxase way, walla duran loxontaxa ma, walla duran baraji naxase ando la. Walakin ken kannan xa kebe ga sabati ti mani ya ga sabati ti dalilun ŋa. Idan, fasoŋontaxu ngiri minna fare ɲimme noxo alayhi salatu wassalam, sora xore Qur'anan di Fatiha, aya xore Qur'anan di أعظم آية، Ayatul Kursi, a do fasoŋontaxu be gare, قل هو الله أحد, kundi meno xaranŋen di, a do آمن الرسول dandaga, o ga kori kata ku benu ya. Idan, fare ŋa ra fasoŋontaxu be sabatindi kebe da, a ga ma sabatinda a tananda, o tina an fasonte mani di ke dingira koninte di. Sahih. وهكذا ayanu benu ga sene tawhidin kamma, I dingira ken façon ŋa nta dina nta ayanu benu ga nta sene tawhidin kamma. Nxa baraji ke ni baane ŋa. Baraji ke ni maniya, baraji ke ni baraji baane ŋa. Allahumma ma faren ga ra kebe xeregarandi duranda baraji ken ko di ken ŋa no. Sahih. Idan watini ke a dangani at-tafadul. Walla ken ŋa he at-tafdil, fasongontaxu. Ku benu ga ti ti Qur'ana, fasongontaxu nta do me naxa da suni baane la, i digamen ŋa sahante, ho sahante na minna, ku benu ga daga, nanti fasongontaxu ŋa Qur'ana ayanun do me naxa ne, fasongontaxu ŋa soranun do me naxa ne, ke yani ho sahante. Sahih. Walakin an hi bano ŋa, tuwano ŋa koyini, nanti an na maxa tube ke kamma dangi haqqe. Masalan, soro i gona di mi ga da ɲa, salle su i na sora baane a xarana, walla salle su i na aya baane a xarana. I da xoni, xerexere madhabi Malikiya, ti warni ken ɲa moxo, a wa an pay ga da fasongontaxu a sabatindi ken ŋa ya da, walla ken tora da dinanta Qur'ana soranun kuttun ŋa. Faren xa ga ma ɲa alayhi salatu wassalam, a ga sora baane a xarana sallen noxondi, walla ga aya baane a xarana, a ɲi haraxunde ɲa ɲaana soranun do me naxa ne, ayanun do me naxa ne. Sahih. Idan rubbama an ken xarle manda kitabi gabe ŋari, ku benu ga sene Qur'ana soranun fasongontaxundi, walla ayanun fasongontaxundi, walakin soxe be ga da anta to yeran ken pe ulumul Qur'an ya di, i ga na ti fasongontaxu ŋa Qur'ana soranun do me naxa ne, walla ayanun do me naxa ne, barajen noxun pe. Ani kannan xaxa ya, ken na i dingiranun moxo. Wa hakada do faren ga da ko nanti keben xora kebe ya, idan fasongontaxun ni ke digame baane a da do ke digan xerexerente a di. Walla ga da kebe duran xerexerente duran baraje ya, hin ke hene ke baane a kamma. Walakin baraji ku tammi, ken ni ɲa moxo ɲa. Walla an na ɲa a ga ɲa ke ay ho a sangunte ŋa ni ke o kuna ke ɲa xarana. Na ke baane laxatu na ɲa xo Rabbul Alamin a digame ga he. I su kawmanten na digame ɲa yi. I su ya wa darje urginten ŋa, walakin fasongontaxu ŋa ken ŋi do me naxa ne. Na jika hani. Sahih. Wal mafdulatu, hasangontaxu ŋa ɲa kebe kamma, minhu, gelli Qur'ana yi, ala al qawli, digame ŋa be, ti ken digame degantaxu ŋa nanti yabo, Qur'anan pasuntame, do ke karaya, a ti ken misalen pay, ka tabbat, wa tabbat yada abi lahab. Warni ke ya sene mani da, dingiran ke hene mani di kafiri go xibaren kamma, ken ŋa ni Abu Lahab ya. A ti wal fadilu, ho hasangunten ŋa, allaz, ken ni ho ɲa yi, fihi, Qur'ana ke di, yala ke yani wa, la, fihi, Allah subhanahu wa ta'ala haqqun di. Sahih? Fihi, Allah subhanahu wa ta'ala haqqun di. Idan intabe. Warni hawnu dantanto a ho maxa. Ke baytan kadi. Minhu, gelli Qur'ana. Ala al qawli bihi, bihi mana ti fasongontaxu ke ya, at-tafdil. Wal fadlu allazi fihi ay fillahi. Idan intabana. Minhu Qur'ana di. Bihi ti fasongontaxu ke ya. Fihi Allah subhanahu wa ta'ala haqqun. Kudan na mara ga ɲaxandi. Wal fadilu, ho a sangunten allazi, ken ni ho ɲa yi, fihi, Allah subhanahu wa ta'ala haqqen di, minhu, gelli Qur'ana, gelli Qur'ana ya, sahih, ay gonunti minhu, min Allahi, gelli Allah ya. Sahih, kunti minhu ke rebe hakene ke, ke minhu lagare, gelli Allah ya. Sahih. Idan, an ga na ti giri, nan giri gelli Allah yi. Qur'ana ke yani, warni Qur'ana ngiri Allah yi. Do ken ta buda ken peti so gere, haynde ga kebe dangan. Warni an ga na ti minhu, nan giri gelli Allah, giri Allah kan noxon da, giri Allah Qur'an ke noxon do, da tuti kenye. Idan an ga na ti minhu gelli Qur'ana ke, a ga ni bane ɲen. Ho a sangunten ŋa allazi, ken ni ho ɲa yi fihi Allah subhanahu wa ta'ala haqqen di, minhu gelli Qur'ana ke walla nan giri gelli Allah yi, a ta ti ken gari. Sahih, idan o dugu tayre. O da tu sasa, Qur'an indana fadil wa indana mafdul. Ho hasangunte, hasangunte ŋo maxa, fano ŋa ken xaxa, ho hasangunte ŋa haso kebe. Wa hakada an da tu, hasangunta hungiri faren noxu ɲa alayhi salatu wassalam. Wa hakada tuwano me soxe ŋa de hanan gumunta suni bane ɲa yi, hillandi humunti ayi, a su heti bane, fasongontaxu ŋa no ŋa, dalile na kun xalle ɲa, fasongontaxu ɲa ti maniya, yala ɲa ti soran dingira ɲa yi wa, a do ayan dingira, ma ha ɲa ti fasongontaxu be gari gelli, soran do ayanun ŋa, الراجح عندنا موضوع السورة. Soran dingira, yani ذات السورة, walla ken ŋa al-aya, a do ayan jati. Walakin, Aya be ga walla sora be fatangontaxu be gari nan tangana gara ke baraje wadi, ken xawanonga, ken xantaɲana xoy ke be ganda karne. Nga jiki hame kitabi. Ken pallati rahimahullah, hayarno kite tanadi. Ati bi ghayri lafzi al-arabiyyi tahrumu qira'atun bihi wa an yutarjamu. Sahih. Al-Allama Abdul Aziz Az-Zamzami a ro kite tanadi. Ken ɲa na Qur'ana xara ti Arabun xannen tanan. Sahih. Masalan, an ga sallen noxondi, na Qur'ana xara ti maniya, a tanan. Masalan, an ken nan cigi soninken di, kabaren palle, an ga na Fatiha xara na ti, ga ŋa la dangan tagono jukama, dagana, dagana, dagana. Idan, ke be hay kene ke ya, ke haramun te ɲana an ta gemme. Sahih, ke haramun te ɲana an ta gemme. Ati bi ghayri lafzi al-arabiyyi, ti Arabu ndigamen tananga, tahrumu, awa haramini. Mani a haramini? Qira'atun, xaranŋe ŋa haramini ti Qur'ana ya. Sahih? Idan, ken ɲa ni jahili yogo, a ɲi gara bangandi soron na yambi yaxen kane nanti be sun talli xannen di. Subahawunu ɲugo kita jamane yogo, ŋa nta jamane ke be toxon konni, ga ɲi sallini xannen di. Sahih. Hakati go a kase tun tanqinto ɲi. 2005 no naxane ken. Kun subahawunu kite. Sun xaso na hira ɲen de, ga ɲa ɲani xannen di. Ha? Tun kase tun tanqi. Kayfi ɲani. Idan na Qur'ana xara ti xanne tana Arabun xannen ga he, ken paramunte ɲen. Yani nan tangan xawa Qur'ana xara no kubanna, ken buguno ŋa na ɲa Arabun xannen ŋa. Ha? La, ken ŋa harami. Walla an ken duguta sallen ŋa, azkarunu benu ga konni sallen palle. Sahih. Sasa an ken na maniya, an ga munda na Ayatul Kursi xara. Sasa. Allah yani tungun tun kanga, ayani ke, ayani ke. La. Yani Arabun xanne ke, ke be ga noxondi, yala ken ŋa kitanke xanne ke noxondi wa. Fasangontaxu be ga di, wurgintaxu be ga di. A de la dan xanne ke ranta ɲana xo Rabbul Alamin an ga da yan xanne Arabun xanne ke di moxon be. Mana be ga di, baraje be ga di, fayida be ga di, giya be ga di, koni moxo haram pare be ga di. Daga na ken ta kitanke xanne ke. Arabun xanma ke konne na Qur'ana gari Arabun xanma ke daga yan xanne moxon be wa bate ɲana ti ken ŋa. A yan xa faren xanma ke ɲa moxo di xa ga di. An ken xalle ke yala wa bate ɲana ta an ken xalle ke. Yala an xalle ke a yan xa faren xanma ke ɲa moxo di wa. Idan ke ya gelli haqiren loxen ken pangam. Seren na yamba soron kane nanti ke ɲa moxo ɲa. Sahih. Ay a gilli Qur'ane me, sare andi dingira be gan xawa xarne kunna xarne ke. Masalan, xawye be ga na artaw. Nan ta ta illo ko jiri to agundi, tahiya ko ay le na xarno xannen di sallen noxondi. Yala ara gina ŋa wa? La. An xanne an ga da hami moxo moxo. Sahih. Idan, walakin ken ulum al-Qur'an kitabe ɲi, ken ɲa ni Qur'an ke duro ŋa xere xere na ko ni he. Idan na Qur'ana xaran xannen di maxandu marsa anta gemme, maxa dabari. Na Qur'ana toxono ŋa tangar na xaran xannen di maxandu marsa. Na jiki hame kitabe. Hakada qawyum kite hubenu ga da ke ɲa, la ɲini ma ku kitabu di menu ŋari ya galli walla, imi xara imme xaxa. Sahih. بغير لفظ العربي. Ti Arabun xannen digamen tana ya, تحرم, a haramini, mani paramini, قراءة, xaranŋen ŋa. Yani Qur'ana xaranŋe ken ŋa harami. Lakin yere sasa bihi ke be hakene non ŋa. Sahih. Yani hillo. قراءة به وأن يترجم، ولا قراءة وأن به يترجم. Nusxanu hillan. Sahih. Kannan nan basu kannan kaxe. قراءة به وأن يترجم، ado قراءة وأن به يترجم. لا شك. قراءة وأن به يترجم، كم بولان تقلنا درس. دليل ni kannan kaxe. Sahih. A sagene katta i'rabun karanŋe. Na sabu ɲa بغير لفظ العربي ke wasil jar wa majrur متعلق بقراءة. Sahih. O ga na ti jar wa majrur متعلق بقراءة. Ku jonginten ŋa ti kara ke sasa. Ha? Sasa mani na non ŋa. Bihi kebe hakenerini. Sahih. Bihi kebe hake non ŋa. A fayida ni kannan. Ke bihi be hakene ka a fayida ɲana kannan xarasa. Yani, hashu. Fayida te non. A ɲana jida di ay na haganta jida do kebe. Na sabu ɲonta hata din katte. صحيح. بغير لفظ العربي تحرم قراءة به. Sasa bihi ke watin keda hashu balagangu mumma. Yani, na hantare ni. Na be gare nga loga, an buguno kenyan pasongun tan togoye. Sahih. Walla kenga yonaro lo dingira tanai. Bawo kebe hakene bi ghairi kede wona bi kenda zaida. O ga na ti bawo keda zaida sasa, o na ti bi ghairi lafzi al-arabiyyi, kebe hakene keya, o na ti keda ngani mubtada. A ɲana mani ya mubtada un bi dammati muqaddara. Yani bawo ken zaida kebe ga non ŋa, a ra nta ga ɲana ghairu, a ɲana ghairi, walakin o wa irabun kam mo bawo zaida ke ga non ŋa sasa, ko an ga ti na arabun xanne noxondi, bi hasabika dirhamun. Yani, lesin di kan nan xaxay, hasbuka dirhamun. A na ɲa mani ya mubtada do khabar. Walakin anti bi hasabika dirhamun. Idan sasa, hasbuka, hasbuka be a kene kani mubtada ɲanka mani ya mahallan la lafzan. Dingira ngan xa kon moxondi, la anti kam moxo majrur bil ba'i zaida. Ire xaxa do ga na ti bi ghairi lafzi al-arabi nanti bawo ke dangani zaida. Sasa, ha? O na ti ghairu lafzi al-arabi, ke na ɲa mani ya mubtada. Khabar na ɲa kan nan xaxay tahrumu qira'atun jumlatu fi'liya. Sahih? Jumlatul fi'liya ɲa gari khabar ma sasa wa ta jin kata mani ya rabit. Madamira ɲi non ŋa, wala ismu ishara, ken tu inteni kebe ga sitini me. Ken biran ŋa bihi ke na ri ɲa mani ya rabita. A na ɲa sitinden ŋa, jumla nuku hilli do me na gane. Na sabu ɲe, ghairu lafzi al-arabi, kebe hakene ke kalima ni ya, jumla fi'liya, ismiya. Tahrumu qira'atun ken jumla fi'liya. Idan khabar ŋa ɲa jumla ɲe sasa, o hata jini rabita ɲe, kebe gi sitini me. Idan bihi ke na ɲa mani ya rabita. Wa hakada ke, wa hale ŋarno o kita, wa ɲu tarjama ga nokun. Do ken tabu dangani o ga ti hosiren di kan nan xaxay, bi ghairi lafzi al-arabiyyi tahrumu qira'atun. Sahih? Sasa bi ghairi lafzi al-arabi muta'alliqun bi qira'a. Ken pallan na ti wa an bihi yutarjamu. An nan xawa xarna kunda. Iskal suntanga nahun kille ŋa yere. Bi ghairi lafzi al-arabi, ke arabun xannen digamen tanai, tahrumu qira'atun, xaranŋe ŋa xarne, haramun. Na Qur'ana xara ti arabun xannen tanai, awa haramun. Ken palle, wa an bihi yutarjamu. Ire ga gadi iskalu ŋoy, o kane ire ga gadi. Na tarjama ɲa ti mani ya, ti na Qur'ana tarjama ti xanne tanai. Walakin an kebe haykene ke ya, i watini ke dangani anil masdariya. Ani gane masdar ŋa sasa. Yala hawa gemme masdar ke ga gollini kebe di holla do ken naxa. Sahih. Yala gemme holla do ken naxa. Yani, ke ga kene iskal gore ŋa minna arabun xanne lugande. Sahih. Masalan, ke ga na ti, uridu fil majlisi, n ga na ta sa misala de, uridu an fil majlisi aq'uda. Sasa uridu an masdariya. Fil majlisi, sasa ke ken mani ya, jar do majrur. Makahe, jar do majrur ɲa hakene ke ya. Yani, aq'uda, yani, an masdariya ken xawa gollini ke ya. Sahih. Dhalika liman arada an yutimma ar-rida'a. An yutimma. Ari mani ya, ari ke ɲa moxo di. An yutimma ar-rida'a. A karay. Walakin yere, uridu an fi al-majlis, wala an fi al-masjid, wala an fi al-maktab aq'uda. Yani, sasa hollo, anil masdariya, ado anil masdariya dan xawa gollini kebe di, Ken xa gan xawa gollin kebe di ken na li bar tarana. Sawana ɲa shibhu jumla, walla a ɲa jumla ɲimme soxe ŋa ti xa da Arabun xannen. Walakin a ga li halan moxon da nahun banŋe ŋa nta ku bene ken di na maxa daga ga ɲaxambi. Warni ŋa to gabe a ga di ma honne ɲa nahun di walli gara takke be ɲa di a loxen. Sahih. Yere be hakene ke ya, o na ti, awa, ke moxo di, a ra wa gemmena sabu ɲa Ibn Malik, a ke ŋa sene ke kamma. Sahih. Wa an bihi yutarjamu, yani, shibhu jumla, jarun wa majrur, a hay garo anil masdariya, a do men naxa, ma'mulun naxa, a da golli xon naxa. Walakin ishkalu na minna yutarjamu, an ganara, ɲi gan xawa kam moxo, yutarjama. A na ɲa nasbun ŋa. ذلك لمن أراد أن يتم الرضاعة. Sahih? Yani qira'anun ŋa, ذلك لمن أراد أن يتم. Walakin ke qira'a garu da sababu, a ga mustawa makiɲa ken do, o na mine katta ken ŋa ke darsu noxon. Walakin lesni kana أن يتم الرضاعة. Yere xa ga ni kan xa kan nan xa ga yi, وأن به يترجما. Manin cigi, anil masdariya, a ga gollini fi'lu mudari be di, ken na ɲa maniya, ken na ɲa, damma, ya na ɲa, Alla garu na ɲa maniya, damma ŋa ke ɲa maxa, na ɲa rafu ŋa. Ya na ɲa marfu ŋa ke ɲa moxo. Ikhtisaran, jagandi late ŋa no ŋa n xa, i wa tini ke be dangani ikhtiyaran, an ta gemme, xa darura, a wa gemme. I nda ti ikhtiyara, mana nasrundi, diga be ga fi suge ya maxa dabari. N xa, i ga na ti darura, mana daruratu fi shi'r, sugelle njurunda gemme, an ɲa وأن به يترجم. A na ɲa maniya, fi'lu mudari ke na ɲa marfu'u ŋa, na sabu ɲa ho ŋa da sugana nda ke be ga nta daga na a tanan dangan. Ŋa jiki hame kitade. Allamatu Zamzami, a ri ho tanay, a ti, وأن به يترجم. Sahih. وأن به, a do ti a ke ŋa, يترجم, i na mani, i na a tarjama. Tarjama ni kan nan xaxay. Ay gonu ŋa tin tarjama ni kan nan xaxay, النقل, illande. Sahih, i wa tini ni kan nan xaxay illande. I wa tini نقل كلمة في لغة إلى لغة أخرى. Na digame illa nangiri luga yogo di katta luga tane, xanne di katta xanne. Ay gonu xa tini, a ni kan nan xaxay التفسير, mana na hon patan pancan dangane. التفسير والبيان والتوضيح. Na sabu ɲa sere ŋa digamen konni sasa ŋa tina dangani, a na tarjama ndabara na mana, na wure fasara dangani. Walakin ho hawlante ŋa ni ke be ulumul Qur'an, ken nanti, an nantiya, nanti التعبير, an na ta'biru ɲa ko, an na maxa naqlu ke ko. التعبير بلغة أخرى. Na taxa se ɲa ti digamen ŋa luga tana di. Na sabu ɲa ke digamen ni moxo ɲa di, a ni moxo ɲa di, xa ke ɲa nda mani ɲa, an ɲa nda taxa se ɲa te na ri ti luga tana di. Sahih. Idan, yala gemme Qur'ana an tarjama katta luga tana yi wa? Yani na tan tarjama, yani na a wure koni luga tana di, na a wure saha luga tana di, yala wa gemme ma nta gemme? Sahih. Ulumul Qur'an gumun taxandi hillo ya. Hanan gumun ti an ta gemme. Hillandu gumun ti i ta wa gemme. Sikkandu gumun li hatan pancen. Na sabu ɲa a wa taxandini hilloy, hillandi ŋa taxandi hilloy. Wano ŋa i wa tini ken da tarjamatul harfiyya. Hillandin ni kan nan xaxa i wa tini ken da tarjamatul ma'nawiyya. Sikkandin ni kan nan xaxa i wa tini ken da tarjamatul tafsiriyya. Ay gonon xara taxandi, taxandi moxo di hube ga i ti ke ya. I ti tarjamatul harfiyya, a do tarjamatu asanawiyya, a do tarjamatu ma'nawiyya wa tafsiriyya. Yani ay gonda taxandi ke ɲa moxo di. Yala gemmen ke na Qur'ana na wure tarjama katta xanne tana yi wa? Sahih. Idan, a wa gemme, an ta gemme. A ga gemme ɲa moxo be di, ke ŋa no ŋa. A ga nta gemme ɲa moxo be di xaxa, a wa no ŋa. Idan, logo illa nta ɲaana nan ta nta gemme. Logo illa nta ɲaana xa nan ta gemme xaxa. Idan, a ga gemme ɲa moxo be ma ke ɲandi. Ma harfiyya, ke ŋa nta gemme. Amma ma'nawiyya, tafsiriyya, ke a wa gemme. Walakin kan sartinu na dangani. A do sere be ga n xawa tarjama ndabarini. Sartinu naxati be ga no, walla gon di ka huma men na ɲa sartinu sikkiya. Yala timma kama maxa wa. I ra ta gelli ho ŋa o ku, o hatajinten ŋa te, na sabu ɲo xannen be ta Arabun xanne. Sahih, o ku xannen ni xannu tana yi. An ga na to ku danŋa ta sa tarjama ŋa haramunte na Qur'ana, na wure kono o danŋa ni xanne tana da haramunte ɲa ni. Balo mo kita. O na mani hamina Qur'ana di xadi. O nta ho hamina di xadi. An ga na to danŋa na daga nten xani xa xadi, i ga na ri tarjamatul harfiyya, walla ga ti kebe da sanawiyya, i ga na ri ken xa ga dabara di xa xadi, balo ndo kita warni ken haramunte ɲa na nta ken. Idan do ken tabuda, kudo ligi xore na maxa da kita warni, kebe ga ni masala xote ŋa na artin darsun jonŋa de ɲa, an tar ga na ken ɲa darsun lagare. Warna an ga na ɲa darsun lagare ŋa, misale ŋa xoyi, an na sollen tigindi, solle ke hanka gabe nta di. An ga ra sigindi nan duguta, a sikken palle an da yoku ɲugono ra kamma. Masala o na ɲa ga kara, a ga Qur'an tu. A tutu Qur'an ɲa wa. Ha? An da Qur'an ciginden xa kora xote heti. An ken da kora ke sigindi a tanni, yaxarun ga ɲettun do hoynun pasina kamma. Ama dabar ti taxeya. Ɲettun pasa kamma nan duguta, an ti a kora ke ga haram poro yere moxon be. Sigin daga boto dinkay go, boto bani go, dilla ga taxunda kamma. An da taxa kamma, a toxo sikken di wa. Ma, a do ŋuɲa ŋa ɲorno. Ha? A do ŋuɲa ŋa ɲorno. Idan, wala halla ken kana ke ɲa ma, darsun na ke ɲa maxa di, xoxote, maxa arti darsun lagarun ŋa. An ga na arti darsun lagarun ŋa, a ga da hube xara jonŋa de do naxane ŋa ken bonondini. Saga ken palla, ken be an ga na arti darsun lagarun ŋa, hamen ta kita da, an ta toxono. Uslubu tadris, xaranŋunden killen di, keni daga moxo ay darsu xote walla o ɲaxaminte maxa ri ti lagarun ŋa. An ga ɲaxali moxo moxo, a toxo, a li darsun jonŋa de ŋa walla naxane. Walakin maxa ri ti lagarun ŋa, a ga na ri sasa, a wa ga ɲaxamini warni digan jillen ɲa hakene ke di, na sabu ɲo ko hatajini ke ya. Sahih, o ko hatajini ke tarjama, warni o xanne ti Arabun xannen ŋa, idan kite ɲana no, a gan xawa hatan patin no ko bara ɲana kota banen darsun mu mannare. Kubenu ga haramini, ay ti tonŋu, kubenu ga dangane ala itlaq, a ga ti tonŋu, sartunu ɲana, ususu ɲana, qawaidu ɲana no, kun ŋa na timme, tem pakate a wa daga na i ga ma timme ga an ta gemme. Idan, lenko da mani xara, o da kitu hilla xara, o sigi sikkandin. Ho hana yala Qur'anan pasonta me yabo, a ti wal mafdulatu, ho hasangunte ŋa minhu gelli Qur'ana ala al qawli digamen kamma, bihi ti fasangunta o ke daga yen ŋa, ka tabbat, ko tabbat yada abi lahab. A ti wal fadilu, ho hasangunte ŋa, allaz, ho kebe fihi, Allah subhanahu wa ta'ala yimme di mana a haqqen di, a jatin da toxonun di, a maxan kutun di, minhu gelli Allah yi atat ken ga ra. An ga na ti gelli Qur'ana ke hontan ŋa, ken ho hanan ŋa. Ken pallori hillandi ŋa na Qur'ana xara ti Arabun xannen tana yi. A ti bi ghayri lafzi al arabiyyi, ti Arabun xannen digamen tana ya, tahrumu qira'atun, xaranŋe ŋa haramini ti Qur'ana ya. Idan Qur'ana an ga na xara na xara ti mani ya, ti Arabun xannen lafzun ɲa. Sahih. Ken palle a ti, wa an bihi yutarjamu, a do i na tarjama ti mani ya, ti xanne tana yi kebe ga ti Qur'anu ŋa, yala ken xa ga a wa gemme ma nta gemme, idan yere digamen koni moxon di kannan xa ga ya haramunte ɲa ni. Ma ke a he, yani yere Allamatu Zamzami a ken na mani wutu, ken ɲa i ga tin kebe danga na tarjamatul harfiyya, a da yere ɲa wutu. Amma a tarjamatul ma'nawiyya, tafsiriyya, a ma yere wutu. Sahih, xarle may gora xo tini harfiyan ni kannan xa ga yi, ma'nawiyan ni kannan xa ga yi, tafsiriyan ni kannan xa ga yi, at-tarjamatu thanawiyya ni kannan xa ga yi. Allah ga na kotarinten ko, insha Allah, mo ga ra kesko manten xara, honne honne kudo a na kati nan ba. Walakin kubenu ga durusini, a ga ra ke ɲa moxo di, an ga tini, minhu ala al-qawli bihi ka tabbati, wal fadilu allazi fihi minhu atati. بغير لفظ العربي تحرم قراءة وأن به يترجم. An ke ŋa a xara na ke ɲa moxo di. Kilen ki darsun ŋa sun, banan tallen xa ga a ga tinto moxo sironnu ŋa di, nke ɲa munda xumbanon xara, walakin a ga ali halan moxon da. Moxo sirondaano ŋa ga di, wa halinto sugulanto ŋa ga di, do ken sabu da darsunu ŋa i kota lagare ɲa ni lenko do banan naxa. Ti lenki darsu lagare ŋa darsunun cigi nan daga wara ma alhadin kota, alhadin kota tafsiri ŋa di. Sahih, ken palla illa karatene ŋa darsunu ŋa jo wutti ga di. A ɲaana maniya, a ɲaana ke kitabe banan ne. Walakin ke koy noxondi, awa, Ken ɲa na sallu moxo sirundun ŋa, a do soxlo benu ga no ŋa, Alla ga na u gille kini Alla n baten kamma. An da sina gabe sallen koyo, xeerin do jamun kamma, tawhidin po timmanten kamma, a da ho sahanten kamma. Kun cino ga da ɲa o jidi to a dinan ta yirigiya, o jidi saha dinan ta yirigiya, o jidi nabure xa ga halalin nabure dinan ta yirigiya, o jidi maxa gemme dinan ta yirigiya, o jidi wurgiya dinan ta yirigiya. Silaminu ŋurgintaxu i daranpon ŋa, ken ŋa kammun ŋa dinan ta yirigiya. Allah subhanahu wa ta'ala ga na yanpay ɲo su ka humanten dangani, o renma nda barke ridi, o yaxi yappa nda barke ridi, ku benu lemu gi maxa Allah nda barke ra su ka humanten lemmani. Sere be lemme ga nta maxa Allah ga na lembarkanto tagi kamanun da. Ya Rabbi, Allah nda lembarkanto tagi kamanun da. Wala ga do ga sanante Allah toxo siri sirun ŋa da maxan kutu wurginton ŋa. I go do yaxare lempan minga hoho ya Allah ga na lemmene nda su ka humanten da lembarkante. Ya Rabbi, an da lembarkanton ga bunne ndi su ka humanten da. Kebe a ga ma kina, an da sabari siren kine, na muso ɲa kamanda jannatul firdaus ya, a do hayinde ŋa katta ken Allah subhanahu wa ta'ala ye sonŋa. Kota be lemme do nabure ga nta na hana gelli an ŋa mi ɲa, silama ŋa tan ni ɲa moxon be. Allah subhanahu wa ta'ala ga ninda ga kanu, ninda ga kafa arjanna de. Ku benu ga halle go terin kana do an no di su ka humanten ɲe. Kannanun tigade ŋa ni sirahu be Rabbul Alamin ŋa no sirahunde qiyaman kota. Taxu dingira ŋa na ɲa jannatul firdaus ya. Hijana ando di su ka humanten bati laga. Lahiya ga kebe maxa ando lahiyanu laga. Ga nta kebe maxa ga na bati uncu su ka humanten laga. Ŋa ni siren barajen xa ga nda ken kinoyi. Xarlan demandano, i demande xore be ga kata xarlan ŋa di ŋa ni sirendi hakra la sire, am so ŋa na ɲa arjanna. Sere be ga hakra sire ko, na Allah nda jidi hakra sire ya. Hera sire ga sere be maxa, Allah nda jidi hera sire ya. Nabure ga sere be maxa, Allah ga na jidi halali nabure, a xeeri ŋa kebe da ga arjanna kitati nabure be. A ga sumpun tapati nabure be, a baten ga jidi nabure be noxondi. O wa konni be su ka humanten no, ku ke xarla maxa yanqante, o yanqante ŋa be su ka humanten maxa. Allah nda yanpo su ka humanten maxa. Kebe da kono hallewo, an da kono jondiyo, an da koni koni moxo di, kebe ga bange, kebe ga mugu. O yanqante ŋa be su ka humanten maxa, tame ga he, o go barajen mundunu Allah yi. O wa murunu Allah maxa, an da yanpo maxa. Tage ken palle, o wa murunu be su ka humanten xa ga maxa, su yanpo maxa. Na su gelle xarle mu ŋa yere, na ga wara terin kandano ŋa halle. Warni kota su an ga sehene, kota su an ga rono sere da tegedi. Kota su an ga sehene, an ga rono sere da tegedi, sakati, o ku xaramundira ke yere. Darsun kana an ga ɲina lixinten ni, sere ga an kuɲini moxo yogo da haqqen ni, an na kuɲinden ta ga nda kamma moxo yogo da Allah nta dabarni. Warna an ga ɲina an kortinten ni katta darsun ŋa. Walla darsun palle an ga ɲina an tanpi, an ga munda an na daga laxa he. Sere ga an kuɲini, Allah nta kuɲini moxo yogo di, walla sere ga munda, i ni haqqe ɲigo munda ŋa, Allah nta kini. O ken sabu da wa, yanpe murunu na su ka humanten maxa, Allah nda yanpo su ka humanten maxa. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.